Déconnectez le frein à l'étrier. Maintenez fermement le patin à la main. À l'aide d'une clé Allen, débloquez l'écrou de montage du patin. Vous pouvez finir de le retirer à la main. Retirez la première rondelle plate. Retirez la rondelle concave externe. Retirez la rondelle convexe externe. Vous pouvez alors retirer le patin de l'étrier en faisant attention à ne pas perdre les deux autres rondelles. Attention, il est impératif que vous installiez vos rondelles de montage d'une de ces deux façons. Dans le cas où vous installez pour les deux patins les rondelles concaves épaisses à l'intérieur de l'étrier, les patins sont rapprochés des bandes de freinage. Au contraire, dans le cas où vous utilisez les rondelles concaves fines à l'intérieur de l'étrier pour les deux patins, les patins sont éloignés des bandes de freinage. Vous choisirez une disposition plutôt qu'une autre selon le profil de votre fourche, notamment sa largeur et l'épaisseur de votre cercle. Une fois que vous avez positionné votre rondelle concave et convexe sur la tige de patin, positionnez-le dans l'étrier. Tout en maintenant le patin afin qu'il ne tombe pas, installez la rondelle convexe comme vous avez installé celle interne, c'est-à-dire face plate contre l'étrier. Vous pouvez alors installer la rondelle concave. Attention, la partie arrondie doit être plaquée contre la partie arrondie de la rondelle convexe. Si vous en êtes équipé, positionnez la rondelle plate. Engagez tout en maintenant le patin l'écrou de montage en le vissant dans le sens des aiguilles d'une montre. Afin de faire une préinstallation du patin sur la bande de freinage, activez l'étrier et positionnez le patin sur la bande de freinage. Il est généralement recommandé que le haut de la gomme du patin soit à 1 mm en dessous du haut de la bande de freinage. Tout en maintenant le patin plaqué contre la bande de freinage. Vous pouvez partiellement serrer l'écrou de montage du patin, seulement afin qu'il reste en position. Vérifiez comment se pose le patin sur la bande de freinage. Il devrait se poser à plat. Vous pouvez alors reconnecter votre étrier V-Brake. Si vous n'arrivez pas à refermer votre étrier, commencez par serrer complètement la vis de tension de votre levier. Dans le cas où cela ne suffirait pas, certains débloquent le câble de frein et détendent le câble afin de pouvoir fermer l'étrier. Attention, cela ne doit pas être fait, étant donné que le câble a déjà été mordu et pourrait se casser. Donc, si serrer totalement la vis de tension du levier ne suffit pas, il vous faudra changer le câble de frein. Afin de terminer et affiner l'installation de vos patins, activez le levier de frein et débloquez l'écrou de montage. Vous pouvez alors affiner l'installation du patin contre la bande de freinage, car du fait que le levier soit activé, le patin reste plaqué contre la bande de freinage. Finalement, en activant fermement le levier de frein, vous pouvez serrer l'écrou de montage de votre patin. Vérifiez qu'en activant le levier de frein, les patins soient parfaitement en contact avec les bandes de freinage. Maintenez fermement votre patin à la main et serrez l'écrou de montage au couple constructeur.